גיי יעצט זאגן מען קען מיט דעם מחזק זיין. דער רעיון וואס איך האב יעצט דערמאנט איז זיך מחזק מענטשן, וואס מענטשן נעבעך זיי האבן מורא אפשר האבן זיי גורם געווען עפעס א שאדן אדער חס ושלום אז א מענטש איז געשטארבן וועגן זיי און ער איז נעבעך יעצט צובראכן, ער איז אין א געוואלדיגע עצבות. נע, אלעס איז פון הימל, אלץ וואס איז געשענט איז בגזירת עליון, ס'קומט א הכרזה פון הימל. הערטס א מעשה, כ'האב דערמאנט אנפאנג דעם שיעור אז איך האב געהערט די מעשה, איך האב עס געהערט מיט א נאמען, יעצט ער ברענגט עס אן א נאמען און איך וועל ענק זאגן דעם נאמען. אין ספר ישועה ונחמה, עמוד רט, ברענגט ער א מעשה שהיה באחד מגדולי ראשי הישיבות של דורינו. דער ראש ישיבה לעבט שוין נישט היינט, נאר ווען ער האט געשריבן דעם ספר האט ער נאך געלעבט, מיט צען יאר צוריק האט ער נאך געלעבט. בצעירותו, ווען ער איז געווען א יונגערמאן דער ראש ישיבה, האט ער גענומען א טשייניק ביי זיך אין שטוב און האט געלייגט אויף די פייער, אזוי ווי מען פלעגט אמאל טון, מען לייגט ארויף א טשייניק אז ס'זאל מאכן הייס וואסער, ער האט זיך געוואלט מאכן א קאווע, ער האט אויפגעהויבן דעם טשייניק עס אריבערברענגען צום טיש, ער האט געוואלט אריינגיסן אין גלעזל די הייסע וואסער, די קאכעדיגע וואסער, ווען ער איז דורכגעגאנגען אין שטוב איז ער געגאנגען איבער א קליין מיידעלע וואס איז געוועזן זיין איין איינציגע טאכטער, א קליינע בעיבעלע א מיידעלע, און פונקט ווען ער איז געשטאנען איבער דאס קינד האט זיך צובראכן די הענטל און ס'איז אראפגעפאלן אויף דעם קינד און ס'איז געווארן אנגעגאסן מיט קאכעדיגע וואסער. דאס קינד נעבעך האט גע'חלש'ט און איר מצב איז געווארן שוועכער און שוואכער, זי איז געווארן נעבעך זייער זייער קראנק, און נאך עטליכע שעות פון יסורים נוראים הלכה לעולמה, איז אוועק פון די וועלט. די מעשה האט גורם געווען פאר דער ראש ישיבה, דעמאלטס איז ער געווען א יונגערמאן, געפערליכע געפערליכע צער וואס ער אליינס האט גע'חלש'ט. נאך א שטיקל צייט וואס מען האט אים געברענגט צו זיך, איז ער געווארן אזוי צובראכן, ער האט אויפגעהערט צו לערנען און ער האט אויפגעהערט צו רעדן, ער האט זיך באהאלטן ביי זיך אין שטוב מיט א עצבות נוראה, איז די לשון דא, ער איז געווארן אזוי צובראכן, ער האט נישט געקענט קומען צו זיך, ער האט פארלוירן די טעם פון לעבן. די הייליגע חזון איש האט נאך געלעבט דעמאלטס, און ווען די חזון איש האט דאס געהערט, האט ער גערופן דעם איד, און דער חזון איש האט אים געזאגט, איך זאג איבער די לשון, האדם חושב שביכולתו לעשות דברים בעולם, א מענטש מיינט אז ער קען טון זאכן אויף די וועלט, אבל אינו יודע, ער ווייסט נישט, שאינו מסוגל לעשות כלום, א מענטש קען גארנישט טון. וכדאיתא בגמרא, דאס איז די גמרא חולין דף ז אמר רבי חנינא, אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזין עליו מלמעלה, א מענטש טוט אפילו נישט געבן זיך א קלאפ אויף די פינגער דא אונטן, נאר אז פון הימל טוט מען אויסרופן, שנאמר מהשם מצעדי גבר כוננו, זאגט ער כל מה שקרה הכל הוא משמים בלבד, וכאילו דחפו את ידו מלמעלה, די חזון איש האט אים געזאגט, דאס איז אזוי ווי פון הימל האט מען געגעבן זיין האנט אזא שטופ אז דאס זאל געשען. ולכן וועגן דעם הנה חייב לשכוח מהכל, ביסט מחיוב צו פארגעסן די גאנצע זאך, ולחשוב כאילו לא קרה כלום, דו דארפסט טראכטן אזוי ווי ס'איז גארנישט געווען, און דער ראש ישיבה האט טאקע מקיים געווען וואס די הייליגע חזון איש האט אים געזאגט מיט א שלימות, און ער האט זוכה געווען, ער שרייבט וזכה להיות כיום היינט אחד מגדולי ראשי הישיבות, דאס איז ר' מיכל יהודה לעפקאוויטש זכר צדיק לברכה, ווען איך בין געווען אין ארץ ישראל מיט עטליכע יאר צוריק, האט מען מיך אנגערופן מיין בני הבית און זיי האבן מיר געזאגט אז זי איז עוסק אין זכרון שלמה רפואה פאנד, און זכרון שלמה מאכט יעצט א א collection א מגבית אין לעיקוואוד, אין לעיקוואוד עיר התורה, זיי ווילן אז מען זאל ברענגען פון די ראש ישיבות און די גדולי ישראל פון ארץ ישראל אז זיי טוהן אונטערשרייבן אז דאס איז א גוטע זאך. איך בין געווען אין ארץ ישראל, כ'האב געהאלטן ביי היים קומען, האט מיר געזאגט מיין בני הבית, בלייב נאך איין טאג און גיי זעה וואס דו קענסט טון. שוין, בין איך אריינגעגאנגען צו ר' מיכל יודא לעפקאוויטש, ער איז געווען דער ערשטער, איך האב געהאט געהערט פון אים, אבער איך האב קיינמאל נישט געהאט געווען ביי אים, ער וואוינט נישט ווייט פון ישיבת חכמי לובלין, איך קום אריין צו אים, איך בין געזיצן מיט אים אפשר א שעה צייט, גערעדט אין לערנען, איך האב די בילדער. איך געדענק ווען כ'האב גערעדט מיט אים, כ'האב אים געזאגט עס איז דא דא קליינע קינדער וואס זענען זייער קראנק. וואס מען העלפט זייערע משפחות, ער האט אזוי אויסגעזען ווי ער טראכט פון עפעס, ווי like געזאגט he was in a daze, און ווען איך האב געהערט די מעשה האב איך געזאגט יעצט ווייס איך פון וואס ער האט געטראכט, ער האט זיך דערמאנט פון די מעשה, נישט קיין בעל רוח הקודש, נאר איך מיין אז דאס איז א דבר פשוט, ער האט זיך דעמאלטס דערמאנט פון די מעשה פון זיין קינד נעבעך, אזוי איז ער געווען אין א daze פאר ממש אפאר מינוט. כ'וועל ענק נאר צולייגן, ער האט זיך גלייך גע'חתמ'עט, איך בין געגאנגען צו ר' ניסים קארעליץ, אויך געווען א גרויסער מענטש, און געזיצן מיט א בית דין מיט צוויי צדדים, מיט טוען, מיט דיינים, א גאנצע דין תורה איז געווען דארט, און כ'האב געבעטן דעמאלטס זיין אייניקל אז איך קען נישט ווארטן אפאר שעה, איך דארף אהיימפארן, האט ער מיר געזאגט גיי אריין, ער האט געזאגט פאר דער זיידע דא איז דא א איד ער דארף איין צוויי מינוט, האב איך געזאגט פאר ר' ניסים אז איך גיי פאר א מוסד וואס איך בעט ער זאל אונטערחתמ'נען דער בריוו, וואס איז די מוסד? האב איך אים געזאגט זכרון שלמה רפואה איז א מוסד וואס צו העלפן משפחות וואס האבן נעבעך קינדער וואס האבן די ריכטיגע מחלה, זאג איך אים למשל יעצט איז דא א יונגעלע פון 8 יאר וואס נעבעך איז אזוי קראנק און נעמט די שווארצע די שווערע chemicals די chemotherapy און זיין האר מיט זיין פאות זענען ארויסגעפאלן, מען דארף אים מאכן א שייטל ספעציעל פאר אים א custom made שייטל עס קאסט 8000 דאלער, זכרון שלמה מאכט אים די שייטל, זיי באצאלן פאר דעם. ווען ער האט געהערט די ווערטער אז א יונגעל פון 8 יאר ס'איז אים ארויסגעפאלן די האר ער דארף האבן א שייטל, ר' ניסים קרעליץ זכרונו לברכה, ער האט זיך אנגעפאנגען צו שאקלען און ער האט געוויינט, ממש ער האט געוויינט און ער האט זיך געשאקלט פון צער, יא אזא.